Dong dong ay si dong ilay ay alilay ay insinali dumay sali dumay lalay ay sali dumay. Umili kawan bantayan ay alilay ay hintay amin suportaran sali dumay lalay ay sali dumay. Mangipag na't otonomiya ay alilay ay para iti Cordillera sali dumay lalay ay sali dumay. Hintay nga rod agkay kaysa ay alilay ay itipod nyo nga autonomya sali dumay lalay ay sali dumay. Mangsolbar ti problema ay alilay ay nabayag nga namnama sali dumay lalay ay sali dumay. Dangdang ay si dong ilay ay alilay ay insinali dumay sali dumay lalay ay sali dumay.